Türk dünnesinin yayınnamak için kongresi adalı yayınnamak için strategiya rolünü kulturanın korumasında, bilgilerin daadılmasında hem dä cümlelerin aralarında kavileşmesi. Kongresin içindä çalıştı altı komissiya, angıları öncä daadıldılar, haberledi akademik Todur Zanet. Komissiyanın herbir temsilcisinin vardı kolaylıı kongresin çeketmesinädän hazırlamaa kendi görüşünü hem dä soruşlarını. Taa öncedän bizä yolladılar, ayırmışlar, kim angı komissiya. Bän ortak alfavit hem dil komissiyasındaydım. Bizä öncedän yolladılar teklif edilän fikirleri. Biz birkaç gün kendimiz okuyup hazırlandık ona. Bu pek dooru yapılmıştı. Kongre başladıynan çok kısa bir toplantıylan, ofiţial toplantının açılışı oldu. Orada Türkiye Kultura Ministerliin ministrinin yardımcısı nasaat etti. Ondan sora hepsimiz bölündük komissiyalara. Da üç gün ter su içindä, ter su içindä işledik. 15'är minut bizä verilärdi te bu çıkmaa, ama açan başladık komissiyanın sonuç bilgisi üstündä işlemää, bizä şindän sora kofe, çay, hepsini getirärdilär yanımıza. Sän çekedersin fikirlän bir fikir yoruşma karşı tarafından da hep onu da kaybetmemää özünü, sana getirär çay, oradan açsaydı biskvit, hepsi ölä yoğun. Türk dünnesinin yayınnamak için kongresin neeti sayılêr kavileştirmää bütünnä türk dünnesinin bakışını yayınnamak işin uurunda. Toplantının başarmasında komissiyaların herbir öndercisi okudu komissiyanın kararını, angısı girecek bir kiyada. Bundan sora komissiyanın çıkışlarına görä kurulacek ileri dooru yayınnamak işin planı. Komissiyalar sonunda kendi bildirilerini hazırladılar. Kapanış günü dä toplantıda herbir komissiya kendi komissiyanın bilgisini okudu. Bunnar hepsicii bir kiyat altında çıkacek, hem olacek temel ona taa ötää nicä türk dünnäsindä ortak yayıncılık yapmak, ortak kiyatlarını basmak, ortak alfavitlerin, biri-birlerin kiyatlarını çıkarmaa, bölä bir şey. Bän oraya gittim diil Todur Zanet olarak. Bän gittim oraya bir gagauz olarak, gagauz yazıcı olarak, bir gagauz akademik olarak. Da bän taa ilktän koydum neetimi, ani biz lääzım koruyalım, gagauzları da temsil edelim, hem dä koruyalım kendimizi. Türk dünnesinin yayınnamak için kongresin işin süresindä katılannar diiştilär bilgilärlän yayınnamak için soruşlarında türk dilin tiparlamak, öndercilik, üüretim hem çevirmäk uurlarında. Komandalar, angıları kuruldular başka devletlerin temsilcilerindän, hazırladılar cümleleri, angılarını açıkladılar. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.